Ehururu ya Vision Group erikumanywa nka Green Schools Initiative egyendereire kureetaho empindahinduka omu by'obuhangwa na munonga omu mpindahinduka y'obwire kurabira omu kwegyesa abeegi hamwe n'abashomesa omu mashomero. Innovative approaches of tackling climate change and this we cannot do on our own. We identified schools as an avenue for being able to tackle climate change which is upon us. The heat that we are all experiencing is part of the effects of climate change. Habwaki New Vision? New Vision tugiboine niyo ekukirayo kumanyikibwa. Amahuurire ga New Vision nigaribata hara ahabw'okuba bagahandiika, bagateeka ha rediyo, aha tiivi, ha intaneti. Baine emikutu nyingi hali bakurabiza amahuurire ganu. Nikyo twa FAO yacwiremu kukoragana nabo. Amashomero agarayetaba omu hururu egi, ekitongore kya Vision Group n'eky'okubahweraho n'ebikozesa nk'empapura z'amahurire hamwe n'obundi buhwezi okubabaasisa kukora gye. Eto ni kirungi ahabw'okuba ekintu kukyega bakiri bato kyabakuriramu nikiza kutuyamba abaana baaza kukura nyentsya. Nikitandika omu bato kigumizamu bakura barikukimanya. Amaani mingi ninteekateeka tukagateera aha beegi ahabw'okuba abeegi turabareeba nka change agents. Ku baraashuume ahansi because obuveera n'ebindi byona majorly biri omu community. Ehururu egi ya Green Schools neetuyamba kutebeekanisa obuhangwa kugira ngu tutungye amagara marungi, turye ebyokurya birungi kandi tutatunga n'oburwaire butarikwetegyerezibwa. Miria Sidney Babanga, orikukurira purojekiti z'omutaano omu kitongore kya Vision Group, naagira ngu purojekiti egi neeza kuhwera kihango omu ihanga eri. We have 100 schools that are participating in this project. Phase one was more or less like a pilot project, and for phase two, we would like to farm some of the activities that were carried out in phase one. Tujja kubasaba nk'eminyeeto amahurire ganu bwe muraba mugatungire mwongere kugasomaho musome habwokuba bingi ebihandikirweho. New Vision egenda kubihandiika omu mpapura, ejja kubarabya ha rediyo, ejja kubarabya mu matiivi, mwongere kubisomaho. Purojekiti y'omurundi ogu n'ey'okumara ameezi mushanju omu mashomero garikuhika 100 omu ihanga ryona kandi n'ey'okugasira abeegi barikurenga 9000. Ahabwa TV West, ndi Ella Akiza.